What's up, mga kapantat? Welcome to Ellinger Vlogs. Rock and roll! Ikaw ay pinagpalit, pero di yun masakit. Alam mo kung anong masakit? Anto man? Ag ka ni asegat. Ikaw ay pinagpalit, pero di yun masakit. Alam mo kung anong masakit? Anto man? Manglit ka kuno. Ikaw ay pinagpalit, pero di yun masakit. Alam mo kung anong masakit? Anto man? Tenger mo nankagit. Mabalaw. Antam lay balitad samay anak mo, wag mo anta, ibagak, gabay mo. Anto man? Birhen ya naging kabit. Garamping ak. Kabat moy Bae Maria, may manayam diad basi la karsada? Kabat ko. Naupot lay manok da. Matakew. Antam, no akin insalat to ka may asawam, a, antam. Anto man? Lupa kay mulmul. Ilol. Ga, walay mapak dia. Gabay moy mila. Iner? Anapen ta tay eleng mon delpak, mabalaw. Mabekbek konoy kumparim diman diad abung yo, a, abalitaan mo la. Andi ni? Katatai olamit so olom. Magagangganan tan guapo ray subscriber tayo, awa. Likas mo. Ice on. Lupa ray pantat. Mabalaw. Pray for Pangasinan, especially saray estudyante. Akin ay? Panagdidipin lay research. Good luck, motherfuckers! Wala konoy malokon sarayay subscriber ko, kuanda. Paya kalokan? Amay chismosa. Malabir! Magaganggana tan guapoy subscriber na Ellinger Vlogs. Tonatan ay, insalat da rad lupay pantat.